Armiani je malkong mai chutai thaimani no kongo nang phanya pemani babu khairau pati mong kha ke sekna jalakano khakama sinja ona sinja siling khorokra buko onokni no trisha deburma mobin kumui bai bin kum ini mungkha rakas deburma bini bani serai tengdrop ekma sungko borok dot panya hani thangmani dot panya kifil puro hoyto batabuk to abo samaliya borok biusi kana hoyto bike thok dainai nokor kada amo hai somoyo mo hai dalai kilmai sinja ke borok bike bai bike thutel dainai jaga ono borok lagma arika abno khrai dini nagani mukuli to ni aba ko ni bang thong no dalai khano kha khamka mo hai ungna tongmaya ngi thangka habno ang bini ma babuno abono borok jesuk dukh nango absung no sin dukh nangga accident no mukhe jaga no bin kumu thike tabu kharma sinja ke tebo tabu bin baise tabu ek mas ni charaite rijak ini hanok no baharija bos bin sanyo baharija abono masawa tabu khaipano accident ngi thangka ba aro noita san noita wo mungko tabuk sini jara tongnai rok no abono ang thano mungkungo haikeno mas ko samu mas rachinai jara tak tongnai rok nor kisa careful rike malkhung rok bike rok chalok di jate sini jan nor thai to thai thangano bini ama babu ba bini je tongnai rok tebo mane khoroksa 18 bosorni charaino mane kamaza ganya bini ama babu bomhai dukho bomhai bedana man abo ang ଅନୁଭବ khaleman kho gano hanba gano ang thane to thai thangka thangna to thangpaka sini somogro tabu sini tibra sangtang joto kuno jati ni phanungtang bongna ang konai mohake mal khongno kisa nai akoinai chalok lanai nijini life no जों किसा सिकुर मा खालामनाय ते बमा बफानि कक बसाबोते दं चिन्ता खालामनाय न जों मा सलिनाय आसंनो आं साइमनो आसंनो समबिदना खालामनो मनि खाजेसे खामजाक आसंनो आनि खामजाक हानि बागै तिनि खाजेगै अर आnya हानि मा फाक्या आं हनि दुतो मिया खबर मनो खबर माननाय मालखान मियान जिमि मुत्रि मेंनाय बिनि फायनाय मानाय फाक्या तै खायरमो सिनजाक बंनो सिकला बसानो कमाजाबन बागैनाय abono mongno ang somobedana ya sare ni soita rok baji khana ka boni komani chirai achaja boni chirai ni dot pani ni thaka ka tai chirai ni ba chade ka chinanga ni kagaz bujero khlani ni boni komai boni bahna jong je jaga thamon se kagaz potoro tang kono jaga thapon logiti yo ka tai thanglai mani o ke pai da phiro bai phale ka bom pasong saiman songlia thangmani phalia ne ang tongkha pukri maya akamang pamang olokacha ani darani basadala ana hor phai sapeda ang saiman kha ni ku ka ja ang kha mon nai kan de pi hene nai bo konong mani dang ani basad jota ka mo simi ka mo khong mon lia bo jaga ko gothana ka bo jaga ang khabo chorlan Yusi kana hane chao ta borong ke kothar ko khobar man ganor khai dosta baji kha honni o kami tam kami klema ke agi ke ramnago ekchu poribar hamda go tam rok khalai chala jongna singke iko samong na tangai chai tong lai jo din hadira samong nin sajak ni mor ha to go thile ni lisha de brahma